Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ini pak ini saya mau tanya-tanya dikit uh, Tentang burung perkutut lokal uh, Ini uh, namanya bapaknya siapa ini? Uh, Jati Murti dari Solo Oh pak Jati Murti dari Solo ya yeah. uh, uh, Ngomong-ngomong nih uh, Nama perkututnya apa ini yang dibawa ini? Yang dibawa lokal alam manis Nama perkututnya manis ya? Iya yeah. Dan untuk eh, perawatan harian itu gimana Pak? Perawatan, perawatan harian hari? sebenarnya kalau lokal itu nggak ada spesial sebenarnya, cuma eh, mungkin karakter burung bisa dikatakan mungkin beda-beda. Jadi untuk perawatan manis itu sebenarnya hanya makannya nggak telat, minumnya nggak telat, dijaga kebersihan kandang, penjemuran. Kalau pas kita ada waktu kita jemur, itu aja mungkin perawatannya mudah sekali. Jadi nggak. Tidak merepotkan dan cukup membanggakan bagi pemiliknya. Kalau uh, burung perkutut lokal itu bisa menang di gantangan. Oke, oh itu ya. Dan untuk uh, perawatan di pagi hari, Pak, ini Pak, karena banyak yang tidak tahu, nih, perawatan pagi harinya gimana. Ini Pak. Uh, ya, kembali kalau kita sempat saja. Jadi, uh, untuk lokal alam itu sebenarnya tinggal-tinggal kita, tinggal kita uh, pengingat spesial merawat atau hanya untuk kelangenan gitu tapi kalau karakter burungnya itu sudah kita lihat sudah kita pelajari itu maunya Didi di, dijemur atau enggak berapa lama makanannya kesukaannya apa mungkin bisa kita kita pelajari hari per hari gitu aja tapi memahami karakter burung karakter tersebut burung. gitu ya nah, gitu. dan untuk eh, mandi burung perkutut teh Bapak itu berapa hari sekali atau berapa minggu sekali nih kalau saya bawa mandi itu belum lama jadi untuk mandi mungkin e, cuma saya semprot semprot itu nggak sampai basah banget itu yang penting burungnya biar nggak, terlalu panas atau mungkin untuk perawatannya itu kembali ke karakter burung nah, menurut saya loh ya jadi burungnya itu maunya apa kita ikuti jangan dipaksakan kalau kita paksakan nanti malah stres jadi kita ikuti aja burungnya maunya apa kita pelajari hari per hari gitu aja dan untuk penjemuran nih pak penjemuran itu dari jam berapa sampai jam berapa ini kalau minggu biasanya saya libur kerja itu mungkin agak lama ya mulai matahari terbit kelihatan itu mungkin sampai jam 11 jam 10 gitu tapi kalau untuk baca kerja nanti kan kita cuma sebentar-sebentar sebentar aja kita jemur kita berangkat kerja kita masukkan lagi Mungkin, mungkin, seperti itu mas, jadi oh, enggak, enggak merepotkan menurut saya. Merepotkan ya, jadi sistem ya. penjemurannya mudah gitu ya? Ya mudah. Sewaktu mudah. luang gitu ya? Iya, ya. Dan untuk pengembunannya ini, sistem pengembunannya itu uh, dari jam berapa sampai jam berapa ini Kalau pengembunan kita lihat cuaca, kalau di Solo sendiri, karena kalau kabut kayak ampun itu enggak, enggak begitu ekstrim kayak oh. di daerah pedesaan, jadi sebenarnya pengembunan itu juga, burungnya itu sukanya di embun enggak soalnya kalau pagi itu biasanya walaupun nggak di ditaruh di dalam itu mau bunyi masalah pengembunan itu juga kembali ke pemiliknya sempat nggak? gitu aja menurut, menurut saya iya. Nah, iya. jadi menurut Bapak pengembunan itu penting nggak itu untuk burung perkutut yang untuk lomba gimana ya kalau saya itu ya kalau pagi bangun pagi saya taruh keluar nah, oh. masalah kena embun atau enggak itu kan cuaca kan iya iya, iya. kalau tempatnya pegunungan atau kan embun banyak mm. pegunungan kan uh, kena embun itu maksudnya mm, iya iya kalau di Solo itu uh, cuaca embun itu mm. mungkin musim-musim kemarau itu, itu embun. kalau musim-musim yeah. hujan ini enggak ada embun yeah. jadi cukup di taruh luar biar uh, cuaca mm. kena dingin, kena hangat, kena panas mm. mungkin seperti itu iya yeah, iya yeah. dan untuk pemberian makanan dan minuman ini selalu ngeceknya itu E, berapa hari sekali? Kalau di rumah, terkadang kan banyak perkutut yang lain selain kacuannya e, gitu loh. Iya karena burung, burung saya nggak terlalu banyak kan. E, tempat minum dan pakan kan transparan, jadi bisa dilihat. Bisa bangga itu bisa dilihat. Mungkin dua hari sekali dibersihin atau e, karakternya burung itu buang kotoran di tempat pakan atau minum atau enggak Kalau masih bersih, kelihatan bagus biarin aja menurut saya seperti itu. Oh, dan untuk pemberian e, minumannya pak, minumannya itu sering dikasih ramuan-ramuan e, apa kayak apa ya. madu atau larutan penyegar. E, semoga semoga. Kebetulan untuk manis burung saya itu enggak, jadi natural alami gitu. Untuk minumannya ya ya air air alam air sumur, air sumur atau e, air sumur enggak enggak air e, matang gitu enggak ya. Belum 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 tak coba air matang jadi air sumur biasa itu ya mungkin suatu saat mungkin mau tak coba. Cara-cara yang dari teman-teman itu Seperti air mateng, kasih larutan Atau makannya mereka Masih dalam proses pembelajaran untuk uh, burung saya Jadi belum belum maksimal, maksimal menurut saya Perawatannya Karena ya kita juga sibuk uh, Bekerja atau mungkin ya, ya, ada ya. sebuah lain Jadi untuk uh, hiburan mungkin uh, Sudah cukup membuat saya senang ditemani. Bisa burung bisa Dapat poin di gantangan Walaupun tingkat lokal seperti itu mas oh, ya, ya. Dan untuk anu, Pak ini mau tanya nih untuk uh, pemberian jamu nih Pak. Pemberian jamu itu sering dikasih jamu kalau uh, uh, apa ini? dari nah, pabrik apa uh, tradisional. Kalau jamu itu lihat kondisi burung guys. Jadi kalau burungnya fit itu menurut saya itu enggak usah dikasih jamu tapi untuk kalau musim dingin boleh ekstrim, itu uh, jamu itu menurut saya juga untuk stamina. Jadi Oh, bukan untuk gacor gitu ya? nah, Kalau sehat kita pasti juga semangat untuk bunyi gitu loh. Ya, ya, ya. Nah, masalah jamu tuh di, di toko-toko penjual pakan udah banyak tinggal kita serngnya pakai apa? Iya gitu. ya, gitu ya. Sering juga nggak dikasih, semisal jamu tradisional, semisal kencur, jahe, atau minyak ikan, atau terasi, atau vitamin C yang lain. Ya kembali ke kebutuhan karakter burung. Kalau saya lihat burung itu mungkin eh, butuh. Itu mungkin sedang ya, uh, cacingan. Kita kasih cacing, Kalau burung itu kelihatan Ya, kita kasih uh, jamu untuk stamina. Nah, itu tinggal tinggal kita, misalnya perawatan itu tinggal kesempatan kita untuk memberi dan uh, burungnya seperti apa, seperti gitu. ya? seperti itu. Dan untuk sistem uh, gantangan ini, sistemnya itu pakai kerek atau sistem gantang biasa. Ini uh, di rumah itu, di rumah itu uh, saya kasih kerek, itu tujuan saya biar. Suara burungnya pesalos dan bebas bebas bersuara bebas manggung, eh, tapi juga ada gantangan yang tak eh, terlalu tinggi, soalnya kan biar karakter eh, mentalnya juga, kalau di gantangan juga ada. Gitu. Dan untuk jarak eh, gantang nih pak di, di, di tiap burung, jarak gantang satu burung sama burung yang lain itu berapa meter atau berapa eh, di rumah? Eh, di rumah itu untuk melatih mental faktornya itu. Nih. Oh, kalau jarak, -jarak, jarak itu lihat lihat tempat mas. Jadi kalau hmm. kalau tempatnya ada itu lebih bagus tuh ya dibuat rapi gitu per 2 meter. Jadi nanti kalau di gantangan yang ada keretanya itu kan berapa meter itu kan sudah terbiasa. Hmm. Untuk gantangan biasa itu juga kita saliasi jarak seperti waktu perlombaan. Jadi biar terlatih e, bertarung sama burung lain seperti itu. Oh gitu ya. Dan untuk e seringnya itu di rumah itu sering dikasih bawah pohon atau di teras atau di mana itu untuk kesehariannya itu keseharian karena Akan tempat apa? saya agak ramai banyak anak itu ya tak kasih taruh di teras gitu kan banyak anak kipas -kipas itu juga nggak apa-apa menurut saya untuk kalau mental juga uh, ya. kalau malam mungkin <tuh> mungkin kita taruh dalam biar eh, aman burungnya aman gitu kadang kasih kerodong biar hangat burungnya gitu ya tinggal kita nggak ada perawatan yang harus sama perburung harus sama itu enggak. dan untuk uh, perawatan malam hari ini Pak kan sering uh, pemula seperti saya ini tidak tahu tentang perawatan burung pada malam hari untuk burungnya Bapak-bapak ini uh, sering enggak pakai kerodong wajib enggak pakai kerodong kalau kerodong itu nah burung kalau krodong itu untuk melatih waktu kita bawa ke gantangan. Jadi kalau e, burung itu nggak biasa di krodong, biasanya dikasih krodong itu gelabakan. Tapi kalau sudah latih di krodong, nanti waktu dibawa ke gantangan dalam perjalanan itu dikrodong biar nggak gelabakan itu udah biasa di krodong itu nggak gelabakan. Jadi burung nggak stres nggak rusak gitu. Nah, itu terjadi fungsinya krodong seperti itu ya. Ah, ya menurut saya itu. Oh, oh. Dan untuk uh, burung. Perkututi Bapak ini uh, cenderung memilih kerodong warna apa atau bebas gitu aja. Semisal warna merah, putih, biru atau hijau. Uh, kalau saya suka gelap, jadi mungkin kalau gelap itu burungnya nggak begitu takut ya. Kalau kita lihat karakter juga sih, kalau burungnya itu takut sama warna merah jangan kasih merah. Iya. Kalau burungnya kita ke warna hitam, jangan kasih hitam, bisa dicoba-coba. Ya, gitu ya. Dan ini uh, untuk penyesuaian sangkar nih Pak. Ngomong-ngomong penyesuaian sangkar kan banyak uh, pecinta perkutut lokal. Ada yang ngasih sangkar kubah, ada yang ngasih sangkar rajut, ada yang sangkar-sangkar uh, raman dan lain-lain. Kalau bapak sendiri pakai sangkar yang apa? Yang nyaman gitu ya? iya ya kita lihat cara. Kalau burung lokal itu kan menurut orang-orang kan sukanya kan panas. Jadi kalau ya, mungkin sangkarnya itu sangkar seperti sangkar jemur itu mungkin lebih nyaman karena dia lebih sering kena panas tapi kembali ke selera kalau untuk lomba itu mungkin dilatih ke krok, sangkar yang kubah itu juga nggak apa-apa selera, kalau kalau sangkar menurut saya selera yang punya tapi juga memperhatikan karakter burung menurut Oke saya ya. begitu dan ngomong-ngomong nih pak di rumah itu selain burung gacoran punyakah Bapak burung uh, katurangan gitu koleksi-koleksi ya? uh, gitu. Ada tapi bukan katuranggan kalau saya itu uh, ciri mati jadi ciri, ciri fisik menurut saya ada katuran fisik gitu. Ya? Uh -huh. Apa semisal apa Bapak yang di rumah? Ada di rumah kantong semar itu yang uh, yang besar bumbun, itu kayak semar kayak ya? semar itu ya mungkin cuma itu karena saya juga uh, kantong semar itu di rumah juga suaranya enak gitu. Saya tetap yeah. saya ambil suaranya masalah ratu itu di monggo yang Bumis, ratu kalau saya stop eh, ke, suara tapi olah suara menurut saya dan untuk ritual-ritual burung tertentu kan kadang selasa kliwon apa jumat kliwon sering nggak dimandikan eh, air kembang atau dikakarin kemenyan dan lain-lain nggak nah, eh. sempat mas, jadi sempat, ya. belum sempat, jadi untuk acara-acara ritual seperti itu belum sempat, jadi Mungkin itu Masa, yang masak saya masak tahu ini. tentang butuh, butuh lokal yang saya punya, Mas. Oh, dan untuk uh, burung perkutut, Bapak ini termasuk uh, main cas betina, apa enggak? Apa cas jantan ini? Kalau di rumah, di rumah belum punya betina, jadi semua jantan. Jadi, untuk melatih mental, nah. mungkin nah. hanya kita dekatkan jadi suara suara saut saut sautan seperti itu tapi karena juga kembali ke, ke selera kita kalau kita pakai cas eh, seperti ocean pakai okay, betina itu juga nggak apa-apa itu tinggal kita cara merawat burung tersebut. Jadi untuk melatih mental itu cuma didekatkan gitu ya? ya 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 yang saya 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 laksanakan seperti itu. Dan untuk eh, bapak sendiri menilai perkutut yang bagus itu yang gimana ini Pak? Untuk pemula sekerja yang kurang paham ini. Uh, yang bagus itu yang bagus gimana? Bagus itu kembali ke selera, Mas. Uh, Jadi kalau saya sepertinya suara lokap pengen yang di rumah cepat atau pelan kembali ke selera kalau suara. Itu. Kadang ada yang temponya cepat. Ah, itu tinggal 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 selera yang punya. Ada yang suka irama lagu. Iya, ya. ya seperti itu mungkin. Dan eh uh, ini Bapak itu paling jauh lomba sampai mana ini? Paling jauh atau pernah sama teman itu ke Berbes? Terus Sragen ini lagi rame jadi mungkin yang dekat-dekat aja karena Solo Sragen juga. Nah, juga, juga Tapi gitu tiap minggu ya, ada. Tiap minggu ada. Yang Berbes kemarin se sempat sana. lah rencana minggu depan mau ke Demak kalau. Oh ya. Iya. Tapi nggak tahu ini jadi banyak kan jadwalnya kan, itu. kan ini, itu. dan untuk hunting atau berburu perkutut ke eh, gacoran itu Bapak itu sampai mana saja ini? Um, mungkin cuma dari teman ke teman gitu, dari mulut ke mulut, oh. dari teman punya bagus saya lihat oh, karakternya cocok, suaranya juga masuk mungkin saya mahar atau boleh kalau enggak tukeran gitu makanya enggak terlalu jauh kalau kita okay, cuma iya. carinya di lokalan sini aja dan ini terakhir nih Pak ya, pesan-pesan untuk uh, kongmanian Nusantara dari Sabang sampai Merauke tentang perkutut lokal agar uh, selalu diuri-uri kebudayaannya oleh anak muda. Uh, gimana ini pesan-pesannya ini? Uh, burung hanya sebatas uh, alat untuk kita saling mengenal, saling uh, ketemu, saling uh, bercelaru rahmi Jadi kalaupun burungnya belum menang itu enggak usah berkecil hati karena apa? setiap burung itu punya punya karakter, punya kelebihan sendiri. Jadi kita sudah ketemu teman-teman dulur-dulur mungkin kalau laburan mungkin se kabupaten itu sudah nilai plus di situ kita bisa ngomong masalah bisnis atau apa peluang-peluang apa yang bisa kita kita ketemukan sama teman-teman seperti itu Jadi, oh, jadi uh, nyari oh, gitu ya. Uh, pesudular mungkin keraan. lebih, lebih diutamakan daripada kita hanya mencari kemenangan-kemenangan semata. Demikian ya pak ya ini ya, ya. Semoga saja tip dan tip ini Bermanfaat untuk uh, kong mania dari Sabang sampai Merauke Khususnya untuk pemula seperti saya dan yang lainnya uh, Dan semoga saja Bapak eh sehat selalu amin, amin. Uh, Banyak rezeki Dan sukses selalu terima Untuk kasih, om, kasih. perkutut lokal Solo ya apa nama namanya pak eh, kalau Kaloka. Kaloka. Apa itu Kaloka? Untuk lokal Surakarta. Nah, ya, Pakai salam kuyup rupun, salam persahabatan tetap bineka tunggal ika walaupun berbeda beda tetap satu juga. Amin. ya terima kasih. Terima kasih. Dan terima kasih saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.